Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari guys, kita menjalankan ibadah sholat subuh. Nah, seperti ini guys, kondisi istri saya yang sedang sakit batuk guys. Dan badannya sedikit demam. Tapi meskipun sakit, tetap semangat untuk puasa guys. Alhamdulillah tetap puasa guys. Dan saatnya kita menjalankan ibadah sholat subuh. Piye mirasa nih awakmu? Pusing guys, yang loroknya omongannya ini guys. Pusing. Oke, sambungnya wis tak keroi muga-muga ndang mari guys. Terus untuk hari ini full untuk istirahat agar segera lekas sembuh. Doakan ya guys semoga lekas sembuh dan bisa beraktivitas kembali. Oke guys, mari kita sholat subuh terlebih dahulu. Bye bye.